Camino a estudiar en Marqués, a comprar unos cenebrios, que ya me quedé sin ellos, y para los petauros. Y vamos a por una parejita de canarios también, que hacía un mes que no iba, y tenía ganas de grabar un vídeo así. Ya como comenté, principios del próximo año seguramente va a haber cambios importantes en el canal, ya lo iréis viendo, ¿vale? Es una sorpresa. Así que nada, seguimos conduciendo y dentro de un ratito nos vemos. De una de las que para cañar. Yo te lo conté, ¿no? Que tenía el cartón, que hay dos perros y 300 euros. Vamos a ver los parillos que tienen por aquí. Hay uno que me tiene enamorado. Aquí. Aquí, a ver si le pregunto qué pasa. Mira, ese es un alejandrino azul. ¿Qué pregunta yo? Vamos a ver qué más cosillas. Hay un yaco. ¿Qué por aquí? ¿Qué? No preguntarme qué son porque no.